Ini akan dipandu dengan Bapak Anies. Yuk, kita hitung sama-sama ya. Sama-sama ya. Mulai dari 5 sampai 1. 1 kita bunyikan kembang api yang nyala, oke? Mulai berapa? 5, 4, 3, 2, 1. Selamat ulang tahun DKI Jakarta yang ke-497. Teman-teman semuanya bisa membalikkan badan untuk menikmati pesta kembang api malam hari ini. Tepuk tangan sekali lagi. Terima kasih juga kepada Bapak Anies yang telah membantu untuk memberikan aba-aba menghitung mundur kita bersama-sama pada malam hari ini. Dan yang pasti malam hari ini teman-teman semuanya bisa menikmati, silahkan mengabadikan momen yang sangat luar biasa menggunakan handphone teman-teman semuanya. Ini yang pasti sekali lagi Jakarta menginjak di umur yang ke-497. Bahagia untuk kita semuanya, warga-warga Jakarta yang sangat luar biasa. Dan juga pasti buat teman-teman semuanya malam hari ini yang hadir ya di rangkaian Jakarta Fair Kemayoran 2024. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah. Sepertinya Bapak Anies ingin berfoto bersama teman-teman. Foto bersama-sama di teman-teman yang berada di depan.